नमस्कार। सबसे पहले मैं सभी दिमा हासाओ वासियों को मेरा तरफ से प्रणाम देता हूँ। आज आप लोग के सामने में मैं कुछ कहना चाहता हूँ। सबसे पहले हर उन योद्धा को जिन्होंने 7 तारीख जो हाफलोंग में पीस रैली में भाग लिया, जो भ्रष्टाचार का खिलाफ, डिक्टेटोरियल रूल का खिलाफ और जो एकनायकत्ववाद, उनका खिलाफ में हाफलोंग में जो रैली में सब भाग लिया है, सभी दिमा हासाओ वासियों को इतना ऑब्स्टाकल के बावजूद आप लोगों ने यहाँ में भाग लिया है उस रैली में, इसलिए सभी को हमारी तरफ से, आयोजक की तरफ से, पीस रैली आयोजक की तरफ से आप सबको धन्यवाद देता हूँ। और आशा करता हूँ कि भविष्य में इस लड़ाई में जो अत्याचार है, अत्याचार के खिलाफ लड़ाई में, भ्रष्टाचार के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ का लड़ाई में और डिक्टेटोरियल रूल का खिलाफ में, गुंडाराज का रूल का खिलाफ में आप लोग जोर तोर से एक साथ एकजुट होकर हिम्मत से भविष्य का कहीं भी हम लोग का कार्यक्रम में इस तरह ही भाग लेगा बोल के मुझे आशा है। Thikhala rajirao, lailangyaba 7 tarikh ha Haflong ha Hamren hemba, peace rally ha. Bo Hamren hemba ha raji raji ha bo rally ha daphai thi mana khabo. Hono dainjiri hi ju khaindada subung khe mathomani chesta khlaikha thikhabo. Khrip bo nangjaobani baisithada, bo buthu khe baisithada phai, okhali 7 tarikh ni jini Hamren hemba ha, rally ha, peace rally ha, elei jon bangkha, mase historical record jakha, bo phairao si khe, khrip khebo, ang ebo jing rally salaiyarao ni gede nisang, nisi khe ang hamjaoma khasaoma, nisi khe yaophaladu. Ar asa khlaidu bo sodabo, eriyaba, bo corruption ni against ha, dictatorial rule ni against ha, gundaraj ni against ha, nanglaiba ha, rajirao ni juruma mainang, khrip jang jing, ar puju dan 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 danang, phaiginyaba du phaiginyaba, basain bohor habo, program khlaikha thikhade khrip bo phailainang, thida jing asa khlaidu, ar nijang jing, halaokha thikhade, asle thikhabo, jing phol maima se, thida jing, baoladu, madairao bo jing jurunang, jing baoladu. Odejang, nisi khrip khebo, jing rally sare alon geden srang, hamjaoma khasaoma, jing khasun srang nisi ne yaophaladu. Adu rajirao tharmailadu nisi, Dima Hasao, bumu jahi dong duha, laosakha bumu jaba, tai silai jakha, ebo hathuha, District Council ni hojarao, jini Debolal Gorlosa salaiba jayabani, constitution mote, songbidhan mote, salai phiyabani, songbidhan khe samdao samdao khlaibani, council ni power khe gridao gridao khlaibani, khomjuri khlaibani, duha jini khorong raoya dada, jini je khorong ska, khraorao khorong galangba, bo Sixth Schedule constitution, jing tribal rao, soliyarao, jing bidaoyarao khe bede raokhima, bede khlaida jing khe, jini hathan khe, ba hagra bongra khe, jini sompoti khe bede mathaoma, bo khe lahi, jing era khorong galangba, bo khorong galangyaba, duha khomjuri jadao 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 ni khlaihi, ju ebo hathuha nisibo tharmaidu ska haning, je duha council salaiba jayabani, jini ha noh jing mathaoba dharna pharna jahi dong. Odejang Boro Lokhindong, Umrangso ha, malai bajini, rang gnang, ri gnang, bol gnang, bo buthu. Duha phai dada 9000 bigha ha langlama kha. Jini council sarao riya kha bisine. Odejang bo rajirao nanglai dada. Duha thosila gaso indeng deng dukho. Bo khe lahibo baini ning bumu jalaikha. News o baigo tharlaikha. Odehe bo bajini dol bo phaikha, gibin gibin hosom phaikha, gibin gibin party ni subung phaikha, Umrangso phaitharlaiba. Thik odle ning duhala ebo Umrangso ha khoila ni grao khe jing sgang thiba bo laokha. Sgang ha khoila business khlaiyarao buthu sgang ora Umrangso ha khoila business khlaiba, khrip Dima Hasao ni subung bo khlaiba ora. Thikhabo duha Debolal Gorlosa CEM jabani yaohon ha ora khoila business khlaiyarao buthu business khlai phiyang lakha. Bede thikhala ora ha jar nobraji khe bo khoila ni approve customer slam hi boni salat diya haning khoila haosibo bajiya langphiya. Uli jahi duha khoila business ora basa basa khlaiyarao buthu gama tharkha. Ojang Debolal Gorlosa sin thip khoila business khlaipha, boni yaosi yaothai dong erao sining khoila ni business duha khlailaiba. Odejang duha ebo hathoha jing khna balai thikhala ora khoila khuyarao Supreme Court ni masi order dong, NGT, jada National Green Tribunal. Bo oraha yaona boni act ni under ha masi dara ora haikhoba je rat hole mining, rat hole hakhor khuyaba sere, rat mane mojo, hole mane longkhor, mojo longkhor lai oraha hakhor khudada khoila haikhuyaba khe 2014 haning Supreme Court NGT ni verdict khe Supreme Court ha soidada, Supreme Court ha bo khe ban khlaikha. Khoila khubala masila open cast mining sere, bula pura khula khlai khuma, ode masi hala ko rat hole mining. Rat hole mining khe North East ha era hading se era de ha guburu se, ar buna Bangla phaiyaba hathan se, odejang ebo rat hole mining seba khe da Supreme Court ebo khe 2014 haning ban khlaikha. Thikhabo duha ebo rat hole mining duha Umrangso ha soliban dara jang bede ghotna jakha duha subung duha susi duha gatham gatham banga thi maikha, ode gijesi sugulai duha bo banga thi mai dong. Ojang busini pran thangbani yaohon hala pura Assam haning hulustul jalaikha, pura India haning hulustul jakha, duha ora army phaikha, navy phaikha, ora disaster management phaikha. Udu khrip phaithar dada duha, oran bisingha phasi dongyarao khe, longkhor ha phasi dongyarao khe, uji khe haikhoma phasa naidu. Ojang duhala Dima Hasao la du saimri saimo jakha, muluk ni subung phaithar dada Umrangso ha. Do masi hamya ya masi bumu jai dong. Hamba bumu de niya bude. Ojang jing sgang thiba blaiba, je corruption seba bon jama nangdu. Jini susi 1952 jang, EM jayarao bangkha, CEM jayarao bangkha, angbo saisi thikhabo CEM jakha. Thikhabo jini susi CEM jayarao ni nobra je khoila business khlaiba, jar jing khnaba giri. Lasibo jadu khnaba abo. Thikhabo duhala muluk thamai tharkha. Je rani Dima Hasao ni North Cachar Autonomous Council, Indian bisingha council ladao thaoyaba, Indian bisingha council power didao thaoyaba, boni council ni CEM ni nobra jik khoila business khlaiba, thiyabade hamsin lasiyaba grao, rajirao bokhe bujilaila. Ode jang go duha pura Assam haning, India haning ho ho jalaidu. Duha hi bodnam masi jalai dong. Jang du, raji jala nangbo thiphiya saosila, bo oraha khoila khuyaba, bo Punus Nunisa thiyakhela arrest khlaikha. Bedela Umrangso thana case register jakha, under bo naba Mining Act ha. Bode jang bo arrest khlaiyaba la dula Punus Nunisa la khasaosi, bunbo ansarao rojo rojo dong. Duha nuhabo ansarao ansa masi basa khlai da bili jangma du boyos, maithai 10, maithai 10 silai janaikha. Muthai duthar kha, gra kha gathidu. Thikha bula, jing nubalai thikhala bula bul thiladu. Ebo ata sainlai babo thiba, ar news abo thiba, ar ta nichoi police dabo thinaikha, je bude khusi naisuyaba sining. Bubra de malaise. Bubran bumu khebo thikha thiba khnadu ang jing dai. Thikhala ebo inquiry level susi thaoinang, ar bun basao buni rogong rogong hakhor khuyaba, hakhor khuyaba nang se jila thangba bisingha, bo sgang ni hakhor gajam buthu, sgang nang khoila khuthar dada hakhor dengya buthu, sere sere ban bo, bo buthu khebo, bo case ha phaipha malai ja du, sere sere bubra dongla bo sgang ha. Ode jang, bubra oran ji se thangda da ora kablai thariba bisingha. Ode bandra jang, buti asol la rat mining thiyaba, rat hole mining thiyaba la, khuleba niyaona bo khe phiphin ma nangdumu. Thikhabo, oraha sgang sgang rat hole mining khlai dada, mojo longkhor ni mining khlai dangi, khoila haikhoba niyaona bo hakhor buthu khe phiphiniya. Hakhor phiphinman kharon jaga thikhala, darahan dong, rat hole mining bara bara khlaidu, khlaibe, rat hole mining khusi jamba niyaona, Bo hakhor khe phibma nangdu. Phibi khala ora janor bo glaisingma, subung bo glaisingma, jibo hablama, khrip hablama. Odebani rajang ora sgang ha hakhor khudada, khoila haikho yarao buthu, khoila haikho blaihi, bo khe hakhor dengbala, busin bo jayakha. Ora di joma jabanse gibin ha jaoba thangba. Ojang bo hakhor khudengrao, dongyarao bo, ani hisabade, bo ang ain mote thangdu thikhade, bo thekhai lamani chance dong. Odebani rajang, jing asa khlaidu, eleba situation khe naidada, du Debolal Gorlosa bo council saliba laokha, maithai 7 maithai 8 jakha, din sosi independent jabani yaona, jing council maibani yaona, buduglao council salaiyaba, bulai laoyaba gin giri thima thikhade. Odejang, bobo salaiba laokha, hamba jala, hamya jala, thikhabo. Duha lainai balai thikhala, bunla, asete gajam jakha thikhala, subung sathing, bostu sathing, asao thing, gajam jakha thikhade hamya ladu. Thik odlai ding, du khere khere naiphalang bala bula, bede basawa bede thidu, bede khleda, sanidu, udi sining erala bula khusi danglaba. Jani, eran power jang, khusi dangya. Odebani rajang, jini council ni power bo khere khere khom janglaba se. Panchayati raj phailang lakha duha, eraha, panchayat jalang lakha, Dima Hasao bo. Panchayat jakha thikhala, Sixth Schedule ni power la khere khere khom jamaning bula. Ar bo basawa hani bu asok hala complete council ni bising ase. Thikhabo, ebo hani meeting khe bo DC office se khlailang lakha. DC se herene harima riya, ora bo se bisa khlailang lakha. Odejang ora magistrate dong erao ne, era council la EM, sire EM dongyaba, EM rao ne department ron balai, ko, damga EM in charge medical, damga EM land revenue, damga EM in charge forest, uli, uli, uli khlai balai, plain salai go duaira, jini DC office ha magistrate dong erao buthu, ora magistrate dong thi magistrate dong erao buthu ne, ora DC department rong lakha. Magistrate in charge forest, magistrate in charge land revenue, uli li khlai dada din notice jing nuba. Te thikhala power la bede council la khom jaya makho. Odejang jing thiba, je Debolal Gorlosa salaiba ringya thikhade, ring resign rila. Ulain khlaila hamla naidu, ora Achim sarao khlaila, ula hamla naidu, basao khamyarao khlaila hamla naidu. Thikhabo, jini khlai dada, Hasao raji ni khlai dada, jini tribal khlai dada, ebula, Debolal Gorlosa la, duhala, hamedao, hamedao, khusi dang phalangdu. Bo khe baolai, agasin rally abo khrip baigolai base, dan danang bo jing baigolai ma nangdu, jing power khe, jing rang ri maiba labla, hera bangdo maila phre se, baido maila phre, thikhabo, council ni power khe langla nang, council ni constitution ni khomjuri jangla nang, Sixth Schedule ni khomjuri, Sixth Schedule constitution ni jodi khomjuri jangla nang, thikhala, jini bobisot midi jama, jini ansarao ni bobisot midi jama du. Odebani, jing bar bar, agasi bo jon bangkha, odejang, BJP party ni giden thangbo, pusi, Guwahati abo, sailai bala, sailai naidu, ebo tho khoro, ebo le thikhala Guwahati bo sailai du, thipha khnadu, odejang, jing ebo madai khasao da judi, council la, hamsi khlai da duha, geje se EM rao, department sgaothar da dong, sgaothar da, buthu khe bo, uli bo jaba jaya, EM rima kho, department riyama kho, power girima kho, EM jahi, jini ration card mang ron phiya, uli jama kho, thikhala bula hamsining lasi siya bo grao se. Odebani rajang, buthu khe baolai khrip jang khrip, asa khlaidu, Guwahati o bisar janang, Guwahati bisar jada jodi council thik thak khlaiphindu thikhala, hamsikla soliphinnang. Niyaha thikhala jing, ebo haba khe lahi jing ar nanglai phalangma nangma. Uli, uli jing la baodu. Jang, du khoila ni haba buthu uli jahi dong duha, dung jing lasibo jadu hamsining, khnababo lasisi jadu, bo jing asa khlaidu, ebo du ABC aning, duha khrip agencies buthu, rescue team buthu, ora khusi dangdu, khusi dangyarao buthu dead body khe haikhothar kha sokha thikhala, orani rescue operation bo jamnang, ar odehe, ebo khoila ni basao ha, jini sompotti, jini sompotti se bula, ebo sompotti khe, jing nalaibo thiba se ang skhabo, je ebo de jini sompotti se. Dima Hasao ni sompotti se, Debolal Gorlosa haojang ni sompotti niya, serba ni sompotti niya. Jini sompotti se, boha truck ha langba abo truck masiya 1,60,000 sosi, ora truck ha charge khlaidu. Thikhabo royalty la 10 ton sin thip khatsiba. Bas khila revenue barhangthar ladu. La bo revenue la jini loss se. Jini Hasao raji ni loss se. Jini rang loss jadu uli. Uli da khlai dada, jing sompotti dong ladu, danang bo jing yaoi ma nang khe. Thikha phinsi nang jamthar khatla, bula brat thomo kho du jini la. Odejang jang asa khlaidu ebo thuha, mining bo bon janang. Odejang khrip jati bo dara mote, yaona khere khere khlai da, eran thang, jini revenue ni grao bo dong, jini sompoti jing bede yaowaima, bo khe dara mote, bede system dong, mining ni bo dara bede dong, bo dara mote jing haikholai danghi, jini erani jalairao, jini subung khrip bo khrek khrek leda, khrip bo business khlaiba mainang. Thikhabo duhalai thikhala, Debolal Gorlosa saojang sining, boning ya jithar lama, longthai khe boning jithar lama, hajeng khe boning jithar lama, khrip jati ha khe boning lathar lama, sakri boning phainthar lama, ulle jasonang niya. Jing era unemployment bangbi, era soliyarao bangbi, khrip bo solima nangdu, khrip bo hamsi dongma nangdu, jan basa bisi khe khrip hamsi khe leda thathirima nangdu, jan basa bisi khe laisi phurima nangdu, rang dongkha thikhase, economic dongkha thikhase, economically jing soundful jakha thikhase, jing bru buthu khrip khusi dangphuma. Ojang all over India ha, jini per capita income, jon khoroni income khe hisab khlainang jing. Ar Assam ha, jon khoroni income khe jing hisab khlai. Assam ha, duha jon khoroni income la, duha 1,38,000 na bisi janaidu. Duha jon khoroni income. Buthang ebo Assam de Indian bising baini yahon asiko. Bukhe lada da bo jing, jini era Dima Hasao la ar khom kho, Dima Hasao la sere sere, maithaise, nolai sere la maithaise, 1 lakh ni khamai phiyao sibo. Sima thikhala, thikhabo Assam ni jon khoroni income khe hisab khlaikha thikhala, Bhutan bo jing era Dima Hasao khom kho. Da jing la council dong hi jing era, jini Sixth Schedule jini dada constitution ni jing subida ri danghi, jing duha judi per capita income, jini jon khoroni maithaise ni income khe judi Indian bising ni bad gar, jing Assam bising ha jing lowest jakha thikhala bila sip garao. Jini maithaise ha knowledge sarao, knowledge maximum 70, 80% knowledge sarao, maithaise 1 lakh bo khamai phiya. So Assam ni jon khoroni income hisab khlai gasla maithaise la 1.5 lakh lai khamai ma nangdu. La bu uli ni bo jing la soya. Uli jang, jing khrip jang baolai dada, jing erani Dima Hasao ni economy khe baolai da jing, bo grassroot level ni, bo village level ni economy khe jing uplift khlaima thikhala, oraha danglam jilam, knowledge ni income jing bara rem nangdu. Bede khlai da bara rema bukhe baoma nangba jing de. Ode jang jing khrip de bisar khlai danghi, bhobishyot ha jini sompoti khe jing hamsi khlai dengma, jini longthai jala, hajeng jala, jini hagra bongra jala, jini khoila jala, limestone jala, cement jala, buthu khe jing hamsi khlai da judi yawaidu thikhala, Dima Hasao ni economy bo janang, ar erani agriculture base, bo jini bli land dong, jini ha dong, jini agriculture ha, bo scope ni ha buthu khe bo jing hamsi yawai kha thikhala, knowledge sarao ni ji income dong, bo income bo bara nang. Income bara kha thikhala, erani per capita income, jini Sikkim ha, Sikkim highest per capita income, jon khoroni income Sikkim ha 6 lakh jadu, sima thikhade ora. Highest se bo, Sikkim state. La uli ning jing bo judi bo Sikkim ala busi organic, bo horticulture ora ekdom pura world ha popular jakha ora. Thik uli ning jing bo era scope dong era. Bo scope buthu khe jing hamsi judi nolai ha yawai phudu thikhade, jini bo per capita income, jini jon khoroni income, bo hamsin bara dada jini Dima Hasao ni economy bo jini hamno nang, jing asa jadu. Jang rajirao bole hamsi khlai dada, ang khrip khe bola yaon thoha, ebo khoila ni haba khe bala thirikha ni sini hamsi khlai dada, khoila duha Supreme Court ban jahi dong, NGT bo ban khlaikha bo khe, ebo rat hole mining khela, da bun basawa khana balai thikhala, bo AMDC, Assam Mines and Mineral Development Corporation ni under of approved customer Konika Hojai, buni bo area masi dong, kini bo block block khlai dengdu. Thikhabo, ula council geden sang AMDC ni beli ha rikha, bo se garao, bo ha ni bajiya beli dong, bo khela khusi khusi jar jar, duhai bo hodo khulaba, thikhana bo uli ding gotna duha jabase. Beli bo AMDC area ni, AMDC ni riyaba ha, buni baji ha, beli dongba bo khe, ibun si jar jar bura jar da khulai lanaiba. Udiban dara jang duha gotna jakha. Bo properly, scientifically thangyaban dara jang. Thikhala jing khe jodi bo yaona scientifically khlai dada, hamsi khlai erani subung maiji gothai, ba khoila haikho bukhothai, bo khe bebosta khlai, khusi thanglai ga thikhading, jadu angla baoladu. Jang khrip khebo, yaon town si khebo, rajirao khe, Akas rally ha phairao khe, ar bhobishyot ha jing hamsi bili donglaima jilaima, bo khe jing bisar khlaima nangdu, jebo jang jing masi jai dongma nangdu, jing duha bol masi, graosi jadada, jing asba khe nanglaima nangdu thi, khe hamjaoma khasaomari, ang graothai khe nang jaman dang juthai. Janda?